Sapa? Sapa? Main parang. Lawan apa? Yo, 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 yo. Nih, lewat. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Ambon Naga FC, keluar Iman nomor punggung 10, masuk Aliken nomor punggung 11. Kanan, ke kanan langsung. Tiga saya punya, iya. Awas. Ayo, belum selesai, ya. Aduh, pindah. Ada, ada. Baik. Bale deng orang, bale deng orang. Bale muka, bale muka. Wasit, terjadi pergantian pemain dari T2R, keluar Iman nomor punggung 21, masuk Dayat nomor punggung 8. Tahan, tahan, tahan. Ada, ada. Jangan tong bola tua. Bale orang kedua ini. Hei, orang kedua. Ambil satu. Beta babingung, Nel. Ambil tangan satu, angkat kanan satu. Satu ke kanan. Gol kedua dari Ambon Naga FC dicetak oleh pemain nomor punggung 9, Baros. Skor berubah menjadi 2-0. Aduh, bale muka. Bale. Awas. Oh, dia tanya. Bilang kata sadiki ni katanya main bola. Main bola? Iya, main bola. Bale. Hei. Keluar sana, satu, eh. Apa? Berakhirlah pertandingan antara Ambon Naga FC melawan T2R dengan skor akhir Ambon Naga unggul 2-0.